Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan firasat yang kuat tentang dirimu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini, kita akan cuba mencari tahu firasat apakah yang dapat dirasakan oleh seseorang yang kamu cintai secara tiba-tiba tentang diri kamu sehingga membuatkan dia kaget. Okey, tanpa melengahkan waktu, kita teruskan sahaja ke general reading hari ini dan sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Maka berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang secara tiba-tiba mendapatkan firasat yang begitu kuat mengenai dirimu, sehingga membuatkan dia begitu kaget. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang secara tiba-tiba mendapatkan firasat yang kuat mengenai dirimu. Teman-teman, kad yang pertama, saya merasakan kebanyakan ya di antara kamu berdilin dengan seseorang yang mungkin sama umur dengan kamu ataupun orang ini jauh lebih tua ya, jauh lebih berusia. Entah mengapa ya, pada kad yang sama, saya juga merasakan seseorang yang mendapatkan firasat yang kuat ya mengenai kamu ini, selain daripada mungkin jauh lebih tua daripada kamu, orang ini sangat rapat ya dengan sosok orang tua yang lain, lelaki teman-teman. Sama ada dia sangat rapat dengan pakciknya, ayahnya, ataupun abang ipar ya, abang sulung, keluarga daripada mertua, seorang sosok orang tua yang sangat berpengaruh. Saya merasakan dia sering mendapatkan nasihat ya daripada orang tua ini. Dia juga merupakan seorang yang banyak menggunakan logikanya, seorang yang pandai menyelesaikan masalah dan cenderung menggunakan minda daripada perasaannya. Ketika mengalami kesulitannya ataupun masalah di dalam hidup, dia seperti banyak merenung maksud saya teman-teman ya, banyak merenung dan akan menyelesaikan masalah ini secepat mungkin. Dengan kehadiran King of Sword, dari segi tutur bicara, orang ini agak direct teman-teman ya. Ada kalanya dia mungkin ya, kerana begitu direct, ada kalanya mungkin ada kata-kata yang bakal menyakiti kamu ya. Ada ketegasan, orang yang berprinsip dan seorang yang sangat bijaksana. Kita lihat lagi ya, siapakah dia? Seven of Cups. Detik ini teman-teman ya, saya merasakan orang ini banyak melamunkan kamu, banyak memikirkan kamu, memiliki hasrat yang ingin dilaksanakan bersama kamu. Dia juga merupakan seseorang yang terlalu bercita-cita, banyak keinginan, dan seperti ada kalanya kurang fokus ya kepada sesuatu kerana terlalu banyak kemahuan si dia. Dia tidak tahu ya, ketika dihadapkan dengan pelbagai pilihan, dia tidak tahu apa yang harus dipilih, apa yang perlu dilakukan dulu. Seperti situasi yang kelam kabut. Tetapi kerana kad ini hadir bersebelahan dengan King of Sword, ini menunjukkan dia ada cara ya untuk mengendalikan apa yang perlu dikendalikan dahulu. Nah, orang ini mempunyai cita-cita yang besar, banyak kemahuannya teman-teman ya, dan dia sering dihadapkan dengan pelbagai pilihan. Detik ini saya merasakan dia kebelakangan ini sering memikirkan kamu, sering melamunkan kamu ya. Walaupun orang ini cenderung tidak menggunakan perasaannya, tetapi teman-teman ya, kerana kehadiran signal-signal yang kuat daripada kamu ya, membuatkan dia terpaksa renung sejenak, memikirkan kamu akhir-akhir ini. Banyak kesedaran yang wujud ya ketika dia memikirkan kamu. Banyak yang dia pelajari, banyak yang dia sedarkan dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Dia menyadari teman-teman ya, kamu banyak memberikan bimbingan, kesedaran kepada hidupnya. Sama ada atas sesuatu yang berlaku ya di hubungan ini. Ada beberapa di antara dia di sini teman-teman, saya lihatkan ya,
Oleh kerana terlalu mengejar cita-citanya, ada beberapa di antara dia yang agak kecewa ya. Berlaku sesuatu perkara yang berlaku dengan begitu pantas, yang agak mengecewakan, yang berkaitan dengan sesuatu yang dia kejar. Mungkin ya, perniagaan, bisnes, sesuatu yang sudah lama diinginkan tetapi tidak tercapai. Nah, mungkin ada energi seperti ini ya, yang berlaku di antara beberapa di antara mereka di sini. Kerana ini akan menarik energi orang banyak ya. Sesuatu yang dikejar tetapi dia tidak dapat. Ini membuatkan dia begitu kecewa, begitu musnah, hancur. Nah, kejadian ini teman-teman ya baru saja berlaku ya. Saya rasakan baru akhir-akhir ini. Nah, dengan kehadiran The Devil, orang ini merupakan seorang yang pekerja keras. Jikalau dia ada keinginan, tidak kiralah apapun halangannya, dia akan mencapainya. Dia akan cuba mendapatkan apa yang dia inginkan. Walaupun kehancuran, dia masih akan cuba mendapatkan apa yang dia inginkan. Kerana kehadiran The Devil ini menunjukkan dia sangat tekun ya. Bukan saja tekun bekerja, terlalu lebih dalam sesuatu. Baik dari segi perhubungan, perasaan. Nah, orang ini teman-teman ya, kuat cemburu. Orang yang sangat posesif, sangat kuat bekerja. Jikalau mempunyai keinginan itu, dia tidak akan melepaskannya. Dia akan cuba mendapatkannya. Nah, ini energi The Devil ini ya. Saya merasakan orang ini juga ada sisi ketergantungan dengan kamu. Dia sangat tertarik kepada kamu. Jikalau dia tidak mendapatkan kamu, dia seperti begitu hancur, kecewa. Sehinggalah detik ini teman-teman ya, dia masih memikirkan kamu. Orang ini sangat tergoda akan diri kamu. Masih ada keterikatan dari segi perasaan dengan kamu di sini ya. Walaupun mungkin berlaku salah faham di antara kamu dengan dia baru-baru ini, tetapi dia masih memikirkan kamu. Masih tidak ke mana-mana. Kita lihat lagi ya. Siapakah dia yang menerima firasat yang kuat mengenai kamu baru-baru ini? Beberapa di antara dia ya, bertindak pergi meninggalkan koneksi ini atau sudah pergi meninggalkan koneksi ini. Perbedaannya, perasaan dia, hati dia masih memikirkan kamu. Nah, beberapa di antara dia di sini sudah pergi meninggalkan hubungan ini, teman-teman. Tetapi keterikatan, ketergantungan itu masih wujud. Kerana wujud kesedaran di hati masing-masing ya, bahawa segala sesuatu yang ingin dia wujudkan itu adalah dengan kamu. Nah, maka walaupun orang ini memblokir atau pergi meninggalkan hubungan ini, ataupun kamu juga sudah turut seperti berpasrah ya, seperti mulai berundur daripada koneksi ini, masih ada sisi ketergantungan ya di antara satu sama lain. Ini mungkin ya energi daripada dua belah pihak yang masih tidak mahu melepaskan satu sama lain. Kamu seperti mencari sebab, mencari reason ya, untuk sentiasa berada di sampingnya. Dia juga seperti sentiasa mencari sebuah alasan untuk tidak pergi daripada kamu. Nah, walaupun koneksi hubungan ini mungkin melelahkan ya, saya menangkap beberapa di antara kamu mungkin menjalankan hubungan yang toksik, menyebabkan kamu berundur daripada koneksi ini. Tetapi seperti wujud kesedaran yang berlaku baru-baru ini, yang menyedarkan kamu dengan dia bahawa kalian masih terkoneksi. Ada energi yang mengikat. Banyak yang dia pelajari daripada kamu, banyak yang kamu pelajari daripada si dia. Orang ini teman-teman yang mempunyai determinasi yang baik. Jikalau dia benar-benar menginginkan kamu, dia akan mendapatkan kamu. Tidak kiralah ya jikalau dihadapkan kepada sebuah halangan ataupun sebuah kehancuran. Kalau mahu lompat daripada bangunan ini, kita lompat bersama-sama. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Susah senang ditanggung bersama-sama. Kamu tahu teman-teman, walaupun kamu mungkin berjauhan dengan dia detik ini ya, sama ada berjarak dari segi keberadaan ataupun berjarak dari segi hati, kamu dengan dia masih memikirkan satu sama lain. Ada beberapa yang hanya mundur sejenak, tetapi bukan untuk permanen ya. Seperti masih ada keinginan untuk kembali. Kerana Eight of Cups ini bersebelahan dengan Devil, yang menunjukkan anything is possible. Pemergian ini juga bukan untuk selama-lamanya. Bottom of the deck teman-teman ya. Saya merasakan orang ini sedang merencanakan sesuatu untuk kamu dengan cara yang penuh perencanaan dan berhati-hati.
Kerana kamu berhadapan dengan seseorang yang bukan saja logika dan bijaksana, tetapi dia seorang yang mencintai kamu dengan tulus. Penampilan si dia ini cukup baik ya, sehingga begitu terkesan. Kamu begitu terkesan oleh orang ini. Kamu merasakan tidak ada orang yang penampilannya begitu baik. Jika dibandingkan dengan orang lain, dia pemenangnya. Dia sangat pandai mengambil hati kamu ya. Penampilannya sentiasa sederhana dan baik, teman-teman. Dan saya juga merasakan perasaan cinta yang dia miliki untuk kamu di sini sangat tulus. Orang ini benar-benar jatuh cinta dengan kamu. Tetapi dia sangat berhati-hati ya ketika menjalankan hubungan ini. Tidak mahu terburu-buru. Penuh dengan perencanaan. Baik, teman-teman, kita gunakan tarekat yang lain untuk melihatkannya ke arah hubungan ini dengan lebih lanjut lagi. Seseorang yang dapat menerima firasat ya yang begitu kuat mengenai kamu. Seperti apakah first reaction atau reaksi pertamanya terhadap firasat yang hadir tentang kamu secara tiba-tiba? Bagaimanakah reaksi si dia? Kita cuba lihatkan ya. Bagaimanakah reaction si dia? Reaksi pertama si dia terhadap firasat yang kuat ini tentang diri kamu. Wow, unity. Saya merasakan ada keinginannya untuk bertemu dan bersama dengan kamu. Reunion. Orang ini merasakan kenyamanan, pemahaman yang luar biasa dengan kamu. Nah, dengan kehadiran unity atau dekat Hierophant, ini menunjukkan ya bukan sahaja firasat, teman-teman. Bukan sahaja firasat yang kuat yang dapat dirasakan tentang kamu, tetapi kalian sering terkoneksi secara batin. Nah, di sini ya, teman-teman, pembacaan saya terbuka kepada semua jenis hubungan. Sama ada orang ini sudah berpasangan ataupun kamu yang sudah berpasangan. Jikalau kamu yang sudah berpasangan, dia seperti melihatkan kamu, dia menghormati kamu sebagai pasangan orang lain. Maka walaupun energi kalian sering terkoneksi, walaupun ada pemahaman yang luar biasa, dia tetap seperti harus menjaga jarak. Respecting you ya, menghormati posisi kamu. Walaupun ada keinginan yang besar, apa yang dapat dilakukan? Cara dia bereaksi, first reaction, reaksi pertamanya ya, terhadap firasat yang hadir tentang kamu secara tiba-tiba, hanyalah untuk hanya mendiamkan dan memerhatikan sahaja. Orang ini dapat feel kamu, teman-teman. Dia dapat merasakan vibrasi kamu, energi-energi yang kamu hantar. Dia dapat menangkapnya dengan baik walaupun kamu dengan dia mungkin ya tidak ngomong ya, tidak berbual dengan satu sama lain. Orang ini sangat memahami kamu. Reaksi dia hanya untuk memerhatikan kamu dan merasakan feel itu ya ketika kamu menghantar signal-signal kepada si dia. Dia dapat merasakan emosi kamu dan saya menangkap seseorang yang sangat matang ya dari segi emosi dan pemikiran. Maka saya menangkap energi seseorang yang sangat memahami kamu. Dia tahu apa keinginan kamu, apa mahunya kamu. Tetapi seperti tidak banyak yang dapat dia lakukan. Pergerakan yang terbatas. Ini energi yang saya tangkap ya. Seperti banyak yang ingin dia lakukan kepada kamu, tetapi pergerakan kemahuan si dia ini terbatas. Kamu faham ya? Mengapa pergerakan si dia ini terbatas? Reaksi kamu pula kepada si dia detik ini ya, Eight of Spring. Wow. Beberapa di antara kamu sering memikirkan dia ya, akhir-akhir ini. Nah, ini yang membuatkan signal-signal yang kamu hantar kepada dia, yang dapat dia serap dengan begitu cepat ya. Firasat yang kuat tentang diri kamu yang berlaku dalam waktu yang dekat ini ya, secara tiba-tiba. Dia seperti terkejut ya. Mungkin ya, kalian sudah lama mendiamkan hubungan ini dengan tidak berkomunikasi, membatasi satu sama lain. Tiba-tiba dengan begitu kuat, dia menerima signal daripada kamu. Ini adalah kerana Eight of Spring, Eight of Wands. Kamu menghantar signal yang begitu kuat, teman-teman. Mungkin dengan cara bertalipati, banyak memikirkan dia akhir-akhir ini, atau begitu merindukan dia. Mungkin kamu banyak memikirkan dia sewaktu lebaran ya. Mungkin kerana tidak dapat bertemu, ataupun mungkin juga masih tidak bertemu setelah lebaran.
maka kamu masih memikirkan orang ini. Keinginan untuk mencari, keinginan untuk menggapai, keinginan untuk bertemu, perasaan yang semakin jatuh cinta. Kamu seperti berada di awang-awangan. Ketika kamu memikirkan dia, ini merupakan signal-signal yang dihantar dengan begitu pantas, menyebabkan dia mendapat firasat yang kuat tentang diri kamu yang berlaku secara tiba-tiba. Dia kaget sehingga dia berada di posisi terduduk, tergamam, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Dia tahu ada sesuatu yang kamu hantar melalui telepati. Dia tidak tahu bagaimana untuk bereaksi. Dia hanya dapat merasakannya, feel. Dia merasakan kerinduan kamu. Sebenarnya teman-teman perasaan menggebu-gebu ini bukan sahaja berlaku di pihak kamu. Ini bukan sahaja sepihak, tetapi kedua belah pihak. Perbedaannya, kamu lebih menunjukkan perasaan yang menggebu-gebu ini. Kelihatannya dari bahasa tubuh kamu. Sementara dia pula hanya memendam dan mendiamkan, tidak menunjukkan sebarang reaksi. Nah, secara psikologinya, ketika seseorang hanya mendiamkan, tidak menunjukkan, sebenarnya ledakan itu lebih kuat di pihak si dia. Cuma dia tidak menunjukkan sebarang aksi, tetapi dia dapat menangkap dengan kuat firasat yang kuat tentang diri kamu. Kerana kamu menghantar signal-signal ini dengan begitu kuat sekali. Bottom of the deck, wow. Penyatuan teman-teman, the lovers. Kalian saling merindukan satu sama lain, saling memikirkan satu sama lain. Dengan lebih tepat lagi saya menangkap energi seseorang, baik dari pihak kamu atau dia, yang begitu kuat mendoakan yang pihak lain ini. Sama ada dia yang begitu kuat mendoakan kamu, ataupun kamu yang begitu kuat mendoakan dia. Akhir-akhir ini menyebabkan alam semesta tersentak untuk memberikan ruang bagi menyatukan kalian. Saya merasakan dalam waktu dekat ini, ataupun kamu dengan dia mungkin sudah bertemu. Orang ini mungkin sudah mencari kamu, atau dalam waktu dekat ini bakal akan ada unity, ataupun reunion, kesatuan kembali. Sama ada kamu yang bertemu dengan dia dalam perjalanan, ataupun orang ini akan menyatu dengan kamu. Kerana the lovers. Kamu tahu dalam diam teman-teman, walaupun hubungan ini tidak aktif, vibrasi kamu memanggil dia. Vibrasi dia juga memanggil kamu. Ini energi the lovers. Saling memanggil, saling terkoneksi. Maka dia dapat menangkap melalui firasatnya yang begitu kuat. Ada energi yang terkoneksi. Nah, apatah lagi, kad ini merupakan kad the Hierophant. Ada energi koneksi batin di antara kamu dengan orang ini, walaupun tanpa berbicara. Baik teman-teman, kita akan mungkin gunakan kad yang sama. Kita akan cuba lihatkan. Firasat apakah yang hadir secara tiba-tiba tentang kamu sehingga membuatkan dia kaget. Kita mungkin gunakan kad yang sama Firasat apakah yang hadir secara tiba-tiba yang dapat dia rasakan tentang kamu sehingga membuatkan dia begitu kaget. Nah, di sini mungkin kalian sudah seperti membatasi diri jarang berkomunikasi, mungkin ada yang memblokir, ada yang ghosting, ada yang silent treatment. Tiba-tiba dia menerima signal yang kuat, firasat yang kuat tentang kamu. Firasat apakah yang hadir secara tiba-tiba tentang kamu sehingga membuatkan dia kaget? Wow, Four of Summer. Energi termenung teman-teman. Ketika kamu merenungkan dia, pada waktu yang sama, dia dibuat termenung. Dia tidak tahu tiba-tiba dia akan berhentikan segala kerjanya, apa yang sedang dia lakukan, pergi ke suatu sudut dan merenung seperti ini. It's like something happen at the same time. Seperti kamu dengan dia melakukan sesuatu pada waktu yang sama. Di sini saya menangkap energi yang kuat. Kalian berdua melakukan sesuatu yang sama di waktu yang sama. Ketika dia merenung kamu, kamu juga merenungkan dia. Banyak perenungan di sini. Firasat kuat yang dapat dia tangkap adalah dia dapat merasakan kamu sedang merenungkan dia. Kita buka saja kad ini Seven of Spring.
the Empress, Eight of Summer. Teman-teman, di sini dia dapat menangkap dengan kuat ya, firasat yang paling kuat ya. Dia dapat merasakan kasih sayang kamu, tetapi pada waktu yang sama, berlandaskan rasa sayang kepada orang ini ya, dia dapat merasakan kamu menguatkan semangat kamu untuk pergi meninggalkan dia. Ini firasat yang paling kuat sehingga membuatkan dia kaget. Kamu berusaha ya untuk seperti memproteksi diri kamu sendiri. Kamu tidak mahu lagi dilukai. Kamu tidak mahu lagi diremehkan. Walaupun dia menyedari kamu begitu menyayangi dia, kamu begitu menyanjungi dia. Tetapi pada waktu yang sama, nah mengapakah energi ini membuatkan dia kaget? Seseorang yang begitu menyayangi dia, seseorang yang begitu menyanjungi dia. Pada waktu yang sama, kamu ingin pergi meninggalkan koneksi ini. Di sini ya, Eight of Cups ini hadir 2 kali teman-teman. Dari energi dia dan energi kamu. Seolah-olah memberikan saya impresi ya, kalian menghindar dari satu sama lain. Tetapi kalian terlupa ada energi keterikatan. Ketika kalian beredar, pergi meninggalkan satu sama lain, wujudlah kehancuran ini. Kamu tahu mengapa dia kaget? Dia begitu kaget. Seseorang yang selama ini mempertahankan ya, posisi dia di hati kamu, tetapi kini kamu bertindak untuk tidak mahu lagi ke arah emosi itu. Kamu ingin pergi meninggalkan semua ini. Kamu tidak mahu lagi melanjutkan hubungan yang seperti ini. Apa yang kamu renungkan dapat ditangkap oleh firasat si dia. Nah, ini yang membuatkan dia kaget. Dia tidak dapat mempercayai ya, kamu yang begitu mencintai dia, kini bertegas untuk pergi mundur daripada koneksi ini. Nah, dia juga dapat menangkap seperti sebahagian besar dari kamu ya, melakukan ini kerana kamu memaksa diri. Bukan atas kehendak kamu, tetapi kamu memaksa diri kamu untuk pergi kerana kamu terlalu lelah. Dia juga tahu ya, dia ini sering on off, tidak memberikan kejelasan, tidak memberikan kepastian, tidak memberikan sikap yang serius untuk mengejar kamu, tidak menunjukkan kepentingan kamu di hatinya dia. Maka ini membuatkan kamu lelah dan bertindak untuk pergi. Nah, kamu lihat teman-teman, Ten of Winter, pengakhiran. Kamu bukan sahaja pergi ya, ada yang pergi secara diam. Kamu diam-diam mengakhiri hubungan ini. Six of Autumn. Nah, ketika kamu mengakhiri hubungan ini dengan dia, ramai di antara kamu yang seolah-olah ya tidak memberitahu dia, hanya mendiamkan isu ini, dan kamu lebih bertindak seperti nothing ever happened ya, tiada apa yang berlaku. Kamu masih baik-baik saja menjalankan hidup kamu, tetapi dari segi perasaan dan emosi kamu, this is over. Kamu pergi meninggalkan dia, tetapi kamu tidak make it official. Kamu tidak secara terus terang ya, kerana kamu merasakan ya, mungkin beberapa di antara kamu di sini turut berbagi kasih, maka tidak perlu diperjelaskan. Maksudnya begini, tidak ada officially yang berkata putus. Kamu hanya daripada hati dan perasaan kamu declare tidak ada lagi koneksi dengan orang ini. Maka ini membuatkan dia menerima firasat yang begitu kuat, yang membuatkan dia kaget kerana kamu benar-benar bertindak untuk pergi dan tidak mahu lagi ya bermadu, berbagi kasih dengan orang lain. Nah, mungkin ada penglibatan orang lain dalam hubungan ini. Jikalau kamu adalah single atau janda atau duda teman-teman ya, yang berhubungan dengan single yang lain, kamu pergi tanpa mengucapkan saying goodbye ya, tanpa memberikan kata putus, kerana kamu merasakan lebih baik mengontrol segala ini begini. Ini cara kamu mengontrol. Nah, segala sesuatu tindakan kamu ini dapat dirasakan. Segala sesuatu yang ingin kamu lakukan, dia dapat rasakan. Orang ini juga teman-teman ya, begini teman-teman, saya juga tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan energi ini ya. Kamu tahu kenapa dia kaget? Dia kaget kerana dia mendapat firasat yang kuat bahawa kamu tahu apa yang sudah atau sedang dia lakukan. Contoh, jikalau dia bertemu dengan orang lain, jikalau dia menghadirkan orang lain,
jikalau dia mungkin tidak mengutamakan kamu, ataupun jikalau dia menjalankan kedua-duanya sekali, kamu dan orang lain. Dia kaget kerana kamu sudah tahu. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu di sini. Dia dapat merasakan dengan kuat, you already know. Kamu sudah mengetahui segala sesuatu tindak tanduk si dia ini, kamu juga sudah ketahui. Tetapi kamu begitu profesional. Kamu bertindak untuk mundur dari hubungan ini tanpa ada sebarang kata-kata. Beberapa di antara kamu ya, ini hubungan yang sudah berakhir. Nah, dia juga merasa kaget ya, kerana mungkin sebahagian daripada dia di sini sedang berada di titik terendah, sedang hancur. Mungkin ada sesuatu yang dia kerjakan gagal. Ada beberapa di antara kamu yang di sini sudah tidak lagi berkomunikasi. Komunikasi yang sudah putus agak lama ya, tidak berkomunikasi atau memilih untuk tidak berkomunikasi, malas untuk melayan, bertindak untuk mengeraskan hati kamu, tidak mahu lagi menunjukkan sisi kasih sayang kamu kepada dia dan tidak mahu berkomunikasi. Ini seperti membuatkan dia kaget ya, kerana kamu menguatkan hati kamu untuk tidak lagi berkomunikasi dengan dia. Nah, firasat yang kuat yang dapat dia rasakan tentang kamu ini seperti memberikan dia sebuah kehancuran ya, kerana selama ini keseimbangan itu dapat dirasakan dengan kamu. Nah, itu yang membuatkan dia kaget. Nine of Winter. Sehingga dia merenungkan kamu juga di waktu malam, teman-teman ya. Tidak dapat tidur malam, tidak dapat melelapkan matanya, memikirkan kamu. Ada ketakutan ya, keraguan, perasaan cemburu, tidak yakin, kecurigaan. Hilang fokus, lebih fokus ke arah kesedihan, kehilangan kamu. Tidak pasti ke depannya nanti bagaimana. Apakah kamu membuat keputusan ini ya untuk beredar pergi adalah untuk selama-lamanya. Banyak senario-senario yang dimainkan di waktu malam di minda si dia sehingga dia tidak dapat tidur malam, teman-teman ya. Dia seperti memfokuskan energi si dia detik ini ke arah yang tidak baik. Sesuatu yang membuatkan dia tidak dapat tidur ya. Becoming very pessimist ya. Begitu pesimis sehingga mengarahkan energinya kepada sesuatu yang negatif. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Bagaimanakah reaksi dia yang seterusnya terhadap firasat yang dia rasakan ini? Bagaimanakah reaksi dia yang seterusnya terhadap segala firasat kuat yang dirasakan ini? Seperti apakah yang bakal dia lakukan ya? Reaksi si dia terhadap firasat-firasat ini. Oh wow, Knight of Cups. Sepertinya saya merasakan orang ini masih ingin mencari kamu ya. Ingin menawarkan sesuatu, ingin menjelaskan sesuatu dengan baik dan ingin mencari tahu ya. Mungkin ada yang keinginan untuk datang membetulkan keadaan, menjelaskan keadaan, mencari kamu, memulakan sebuah komunikasi. Nah, ada sebahagian kecil ya yang akan melakukan kejutan. Mungkin dengan melamar kamu, mengajak kamu untuk dating, bertunang ya. Kerana dia sudah merasakan ya, kamu ingin meloloskan diri. Kamu tidak mahu lagi berdealing dengan orang yang seperti ini. Maka dia merasakan dia perlu melakukan sesuatu ya, dengan mencari kamu. Nah, untuk kamu yang long distance relationship, ketika Three of Wands ini hadir bersebelahan Knight of Cups, ini menunjukkan ada progress teman-teman. Dari segi tindakan ya, ketika dia merasakan energi atau firasat yang kuat ini tentang diri kamu, dia mulai ingin bertindak. Tidak mahu lagi merenung, tetapi ingin datang mencari kamu. Detik ini teman-teman ya, saya menangkap energi seseorang yang masih lagi tidak tahu cara. Tetapi yang pasti, ada determinasi, apapun cara sekalipun teman-teman ya, dia akan datang menghubungi kamu kembali. Dan orang ini akan datang dengan cara mendadak, a surprise yang tidak pernah kamu sangka ya. Dia akan datang dengan cepat mencari kamu. Kamu mendapat kad The Hierophant ini 2 kali teman-teman ya. Seperti Eight of Cups, Hierophant hadir 2 kali. Nah, ini menguatkan apa teman-teman? Kerana dia merasakan tanpa menghubungi kamu, dia tidak dapat mencari ya, menemukan pencerahan itu.
Dia perlu berkomunikasi, datang mencari kamu untuk mendapatkan pencerahan. Kerana dia merasakan dia sering-seringan terkoneksi dengan kamu sebelum dia mendapatkan firasat yang kuat ini tentang kamu. Kamu seperti menghubungi si dia secara batin. Ketika kalian mendiamkan hubungan ini, dia dapat merasakan ya, kamu seperti bertelepati. Cuba memberitahu dia sesuatu yang dapat dia tangkap dengan kuat. Maka dengan mendatangi kamu, bakal ada penjelasan ke depannya. Apakah sesuatu yang ingin kamu ungkapkan di sini? Kita lihat lagi ya. Orang ini juga teman-teman ya, walaupun dia akan datang mencari kamu, bertutur dengan kamu, dia tetap akan menjalankan dengan cara yang betul. Seperti jikalau ada melibatkan pasangan dia ataupun pasangan kamu di sini ya. Ketika pertemuan nanti, pasangan masing-masing tidak akan tahu ya apa yang sedang berjalan. Sesuatu itu akan direncanakan, pertemuan itu akan berjalan dengan begitu mulus tanpa ada ragu-ragu daripada pasangan dia ataupun pasangan kamu. Sesuatu yang dijalankan secara profesional. Maka ini penuh dengan perencanaan si dia. Dia perlu memastikan ya, tidak ada prasangka, curiga dari pasangan kamu atau pasangan dia jikalau ini melibatkan orang lain ketika kalian bertemu nanti. Judgment. Orang ini bakal merebut kesempatan ini, menjelaskan kondisi dan memperbaiki dirinya. Keputusan ini sudah diambil. Sebenarnya teman-teman, dengan kehadiran judgment bersebelahan dengan the Hierophant, kamu sudah tahu siapa orang ini. Kamu sudah tahu dia siapa. Kamu sudah tahu mengikut kondisi masing-masing ya, walaupun ini general reading, apa mahunya. Kamu sudah agak well versed. Sebenarnya kamu lebih mengetahui ya kondisi ini daripada saya. Kamu tahu mengapa dia bertindak begini. Mengapa dia pergi meninggalkan. Mengapa ada yang ghosting, ada yang blokir. Ketika judgment hadir bersebelahan dengan the Hierophant, kamu sudah tahu jawapan itu berada di hati kamu. Cuma kamu tidak mahu menerimanya. Judgment memperjelaskan lagi, ini adalah momen yang tepat untuk kamu menerima sebuah kenyataan. Bahawa kondisinya memang seperti ini. Jangan cuba menafikan lagi. Jangan cuba bersikap denial. Ada kalanya teman-teman, kebenaran itu memang menyakitkan, tetapi kamu perlu dihadapkan kepada sebuah kebenaran. Jangan terus-terusan membohongi hati kamu. Jangan terus-terusan membohongi jiwa kamu. Sebenarnya kalian masing-masing ya sudah mengetahui jawapannya. Di sini ya, kamu dengan dia bukan saja sering terhubung secara batin, tetapi orang ini akan mengambil kesempatan kerana keputusan ini sudah lama dilakukan, sudah lama dihitungkan. Maka dia akan datang mencari kamu dengan versi terbaik si dia. Banyak yang perlu dia repair, dia perbaiki sebelum datang mencari kamu kerana hati kalian sering memanggil satu sama lain. Ketika kalian bertemu nanti di sini teman-teman ya, reaksinya akan begitu berbeza sekali. Kamu mungkin merasakannya terlalu banyak perbezaan dari segi penampilan, karakteristik. Orang ini yang mungkin sebelum ini begitu keanak-anakan ya, akan menjadi orang yang begitu berbeza sekali. Dia menjadi orang yang begitu baik, begitu matang, tidak lagi mengasari kamu. Kamu terkejut ketika dia mendapatkan firasat yang kuat dan kaget ya. Kamu bakal kaget ketika bertemu dengan dia nanti. Ada perubahan yang besar teman-teman dari orang ini. Reaksi dia kepada kamu juga ketika bertemu nanti merupakan a big reaction. Reaksi yang begitu besar. Saya tidak tahu ya kenapa saya menangkap energi yang seperti ini. Saya juga tidak tahu energi siapa yang tertarik di sini. The world. Segala sesuatu itu akan dijelaskan dengan baik. Nah, di sini akan ada permulaan, pengakhiran daripada sesuatu dan permulaan yang baik. Ini merupakan kad kejayaan. Ketika the world hadir bersebelahan dengan judgment, tiga-tiga meja arkana teman-teman, ini menunjukkan sebuah pengakhiran yang baik akan membuka chapter baru di hidupan kalian. Kamu tahu teman-teman, ketika kamu menghantar signal sehingga dia mendapatkan firasat yang begitu kuat tentang kamu ya, ada sesuatu yang perlu dia selesaikan. Maka kamu dengan dia ke depannya nanti akan saling terhubung untuk menyelesaikan isu itu. Dia sedar ada sesuatu yang dia put on hold ya, menunda-nunda sudah sekian lama.
Dia perlu kembali untuk menghabiskan the unfinished business itu dengan sedetail-detailnya. Nah, orang ini juga sebenarnya merupakan orang yang tidak suka meninggalkan sesuatu itu ya, ataupun melakukan sesuatu itu separuh jalan. Maka dia akan kembali setelah memperbaiki dirinya untuk membuka babak baru dengan kamu dan menjalankannya segala sesuatu itu dengan penuh details dan melengkapkan sesuatu yang tidak jelas, tidak selesai sebelum ini dengan kamu. Di sini kamu jelas apa yang ingin saya terjemahkan. Sebenarnya kamu faham ya, ada banyak perkara yang tidak selesai di antara kamu dengan dia. Banyak perkara yang tergantung. Kedepannya nanti dia akan datang dengan perubahan yang besar. Walaupun mungkin ya ada hubungan yang sudah berakhir, tetapi akan kembali membuka babak baru, a new chapter yang begitu indah buat kalian. Di sini memperlihatkan dengan jelas kalian akan terhubung nanti ke depannya ya. Di sini kamu akan merasakan sesuatu yang tergantung selama ini bakal dilengkapi. Orang ini akan kembali melengkapi sesuatu yang tidak diselesaikan. Nah, itu lebih jelas ya. Akan ada aksi, teman-teman. Akan ada sesuatu aksi yang sudah lama dia tunda. Nah, aksi ini juga merupakan aksi yang sudah lama kamu harap-harapkan daripada si dia. Ramai di antara kamu ya yang sudah seperti memandang rendah kepada dia. Tak cukup gentleman, tak cukup gentlewoman, begitu ya. Tidak melakukan sesuatu itu dengan penuh tanggungjawab. Kamu memandang rendah kepada dia kerana dia tidak bersikap gentleman. Kamu seperti demand ya, meminta agar dia tampil seperti seorang anak jantan, begitu teman-teman ya. Saya cuba memberi contoh. Ataupun seperti seorang gentlewoman, tampil, hadir, selesaikan isu ini. Kamu demand ini dari dia. Nah, ketika kamu meminta sebuah aksi, secara perlahan-lahan dia menyahut cabaran ini. Ini cara dia bereaksi ya terhadap firasat yang kuat tentang diri kamu. Dia akan bakal beraksi ke depannya nanti, memenuhi segala permintaan kamu, segala demand kamu ya, sesuatu yang membuatkan kamu memandang rendah, memandang serong ke akan si dia ini, akan dia perbetulkan. Kerana apa teman-teman? Orang ini akan menyahut cabaran kamu kerana dia takut kehilangan kamu. Dia tahu kamu seorang yang baik. Menyimpan kamu sebagai seorang rakan juga tidak akan merugikan si dia. Maka dia seperti ingin menjaga kedamaian. Walaupun kalian mungkin ya sama ada berjarak dari hati ataupun keberadaan yang jauh seperti long distance relationship, kalian masih akan terhubung ke depannya nanti. Segala sesuatu yang kamu cabar ya, baik dia seorang lelaki ataupun perempuan, dia akan datang menyahut cabaran itu. Dia akan memenuhi segala permintaan kamu. Kamu bakal berpuas hati ke depannya melihatkan perubahan yang dia berikan. Sesuatu yang sudah dia hitung-hitungkan sekian lama. Walaupun pada awalnya dia pergi. Dia pergi seperti seorang pengecut, teman-teman. Seperti seorang yang tidak berani, penuh dengan ketakutan. Seorang yang lemah. Sekurang-kurangnya kamu label dia begitu ya. Dia akan tampil pada momen yang tepat, menyahut cabaran kamu, memperbetulkan keadaan ini. Saya tak tahu ya, energi siapa yang saya tarik hari ini. Yang pasti, dia takut kehilangan kamu. Akan ada kedamaian ke depannya nanti dengan kamu di sini ya. Orang ini akan kembali berdamai dengan kamu. Beberapa di antara dia turut akan membawa kamu pergi bersama. Jikalau kamu mungkin berdiri dengan seorang foreigner, orang luar ya, ada keinginan untuk mewujudkan sebuah hubungan jangka panjang agar kamu tidak pergi meninggalkan dia. Dia sudah mendapati ya, jikalau difikirkan baik-baik, dengan kehadiran semua meja arkana di sini, menunjukkan sebuah perhitungan jangka panjang dengan kamu. Kamu tahu teman-teman, beberapa di antara kamu ya, berdiri dengan seseorang yang banyak membohongi kamu. Sama ada banyak yang dia tutupin, menafikan perasaannya, atau tidak berani menerima kenyataan untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu kerana dia sedar hubungan ini berisiko yang akan merisikokan kamu dengan dia. Posisi masing-masing dalam hubungan ini. Maka dia terpaksa berbohong. Nah, ada sebahagian kecil dengan kehadiran sword ini kamu perlu berhati-hati ya. Mungkin ada sebahagian kecil yang ingin memanfaatkan kamu. Nah, ini energy manipulation.
Mungkin sebahagian kecil yang ingin memanfaatkan kamu, tetapi saya menangkap energi yang kuat. Dia sudah menyedari firasat kuat yang hadir bahawa dia sudah tertangkap. Kamu sudah dapat menangkap apakah niat yang terselit di hati si dia yang ingin memanfaatkan kamu. Nah, dia sudah mulai mendapat firasat yang kuat yang membuatkan dia kaget kerana kamu sudah mengetahui niat si dia ini. Nah, ini sebahagian kecil ya, kerana ini adalah bacaan umum teman-teman ya, yang menarik energi banyak orang. Beberapa di antara dia sehinggalah detik ini ya, masih lagi menafikan perasaannya daripada kamu, tidak berjaya move on. Ketika dia bertemu dengan orang lain, dia masih memandang ke arah kamu, tidak dapat melepaskan kamu. Dia membohongi kamu, menutupi perasaannya, dia turut membohongi dirinya sendiri. Orang ini akan datang kepada kamu dan cuba berkomunikasi, sudah kurang sabaran ya untuk melakukan perubahan ini dengan mendadak dan datang untuk berkomunikasi dengan kamu. Banyak perkara yang ingin dia curhat ya, banyak perkara yang ingin dia jelaskan kepada kamu. Sesuatu yang mungkin mewujudkan ya salah faham di antara kalian. Sesuatu yang ingin dia betulkan. Sudah impatient, agak impulsif, ingin datang dengan cepat melakukan perubahan ini. Sesuatu yang ingin dia perbetulkan. Nah, teman-teman, energi zodiak terkuat yang terbaca hari ini merupakan Taurus yang hadir 2 kali, Pisces juga hadir 2 kali, Scorpio, Aries, Gemini, Libra, Capricorn juga hadir 2 kali ya, dan energi Leo. Nah, ini yang terkuat. Zodiak yang lain, Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, tetapi kuat Aries ya, Pisces, Cancer, Scorpio. Kesemua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Nah, jikalau energi zodiak ini penting untuk kamu ya, kita lihatkan teman-teman dalam waktu dekat ini, berlandaskan firasat yang kuat yang membuatkan dia kaget, terkejut, energi the Tower. Orang ini juga menyedari ya, segala perilaku dia juga sudah tertangkap. Kamu mengetahui ya, apa yang ingin dia lakukan, apa yang dia planning, apa yang sudah dilakukan. Semua itu sudah tertangkap. Dia menyedari melalui firasatnya yang kuat, yang kamu sudah mengetahui. Sudah pasti jika kamu tidak mengetahui, kamu tidak akan berundur untuk pergi. Tetapi kebanyakan daripada kamu ya, boleh dikatakan ya, benar-benar dikecewakan oleh dia ya. Kerana kamu sudah memiliki perasaan jatuh cinta ini sudah berpanjangan teman-teman. Ada beberapa di antara kamu sudah bertahun-tahun lamanya ya, begitu setia mencintai dia. Tapi orang ini seperti acuh dan tidak acuh. Ketika dia menyedari mendapat firasat yang kuat ya, ada perasaan bersalah. Itu wujud, itu hadir ya. Maka dia ingin mencari kamu untuk saling terhubung dan kedepannya ingin membetulkan kondisi ini. Kita lihatkan dengan cepat teman-teman ya. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Langkah yang bakal dia ambil ke depannya untuk kamu bagi memperbetulkan selain daripada reaksi ini. Ke depannya nanti, apakah usaha dia? Lost and found. Mencari sesuatu yang sudah hilang, yaitu kamu. Dia akan cuba mendapatkan sesuatu yang hilang. Ketika energi kamu pergi meninggalkannya, tidak mahu dia lagi. Dia tahu dia perlu berusaha mendapatkan kamu kembali. Ini energi keterikatan, ketergantungannya. Music, wow, ini sering keluar ya. Walaupun saya menukar, sudah lama tidak menggunakan oracle card ini ya. Ini merupakan salah satu oracle card saya yang lama. Nah, jikalau kamu marah teman-teman ya, maafkan saya. Bukan saya sengaja ingin ulangi. Kamu lihat sendiri ya. Sering keluar perkataan yang berkaitan dengan irama, muzik dan lagu. Sesuatu yang menguatkan lagi firasat dia, signal kuat yang kamu hantar ke dia, sehingga membuatkan dia kaget. Seperti bunyi seruling ini yang begitu indah. Saya menangkap ya ketika dia bersendirian teman-teman. Saya tidak tahu perkataan yang tepat, saya juga mungkin mengungkapkan perkataan yang salah, tetapi kamu boleh Google ya. It's called, kamu tahu kadang-kadangnya teman-teman ya, ketika kita bersendirian, mungkin tidak ada bunyi bising atau kita sedang baring ya, salah satu daripada telinga kiri atau kanan kita akan berdesing sesuatu yang seperti
Kamu faham ya? Wah, begitu sukar untuk saya membuatkan bunyi ini. Bunyi ini sebenarnya lebih halus ya daripada apa yang saya lakukan. Telinga kita akan berdesing. Nah, ketika kamu menghantar signal, mungkin kamu sedang mendengarkan sebuah lagu kalian bersama. Lagu yang pernah didedikasikan ya. Sama ada dia sharing lagu dengan kamu atau kamu mendedikasikan lagu kepada dia. Ketika kamu sudah lagi tidak berkomunikasi, kamu mungkin mendengarkan lagu-lagu kalian. Telinga dia akan berdesing, seperti sedang mendengarkan bunyi seruling yang begitu indah. Nah, ini membuatkan dia mendapat firasat yang kuat yang kamu sedang menghantar signal dalam bentuk frekuensi yang dapat dia dengarkan sama ada di telinga kiri atau telinga kanan. Telinga yang berdesing. Ketika kamu mengalami ini, orang ini mungkin sedang mendengarkan lagu kalian atau dia mungkin sedang bersenandung dengan sedih menyanyikan lagu kalian. Mungkin sedang mandi, sedang masak, sedang driving ya, memandu, sedang membersihkan rumah, sedang melakukan pekerjaan. Bersenandung lagu kalian menyebabkan telinga kamu atau telinga dia berdesing. Nah, ini menghantar signal yang begitu kuat ya, sehingga dia begitu kaget, melepaskan apa yang sedang dia kerjakan, pergi ke sebuah tempat, merenungkan kamu seperti Four of Summer ini, Four of Cups. Energi yang begitu membuatkan dia teruja, terpaku untuk melepaskan kerja-kerjanya, pergi ke sebuah sudut, memikirkan kamu. Telinganya berdesing. Saya menangkap energi yang kuat ini, teman-teman ya. Kita lihat lagi. Celebration, selebrasi, teman-teman. Orang ini ingin ya memegang tangan kamu. Mungkin tidak seperti bersentuhan secara fisik ke arah kedewasaan ya, tetapi lebih seperti bersalaman, berjabat tangan, menyentuh kamu secara a very light touch. Mungkin berdansa seperti ini dengan kamu. Mungkin baru-baru ini dia mendapatkan mimpi, dia menari ya, seperti di gambar ini dengan kamu. Dia sangat looking forward, teman-teman, melihat ke depan, agar ada pertemuan yang indah, tidak diganggu oleh orang lain. Kamu lihat di gambar ini, sebuah situasi yang begitu romantis, cahaya lampu yang begitu cozy ya, seperti cahaya lilin ini, teman-teman, cozy, romantic, hanya kamu dan dia, berpegangan tangan, mungkin berdansa tanpa sebuah muzik, kerana muzik itu berada di hati masing-masing. Saya menangkap energi seperti ini sesuatu yang ingin dia wujudkan bersama kamu ke depannya nanti, bertemu. Walaupun tanpa berkata-kata, kalian mungkin menatap mata masing-masing ya. Dengan cara menatap mata masing-masing, kamu mengatakan sesuatu kepada dia yang dia faham, dan dia juga mengutarakan sesuatu kepada kamu yang kamu faham. Inner child. Kamu tahu, teman-teman, ada sesuatu yang berkenaan inner child masing-masing. Yang mungkin ada sesuatu yang lacking, yang kekurangan ya, di inner child kamu, inner child si dia, yang membuatkan kalian ingin having fun together. Kerana ada sesuatu yang dapat dia penuhi untuk kamu, dan ada sesuatu yang kamu dapat penuhi untuk si dia. Kelukaan dia yang dapat kamu sembuhkan, kelukaan kamu yang dapat dia penuhi. Mungkin ya, ini juga ada sedikit energi mantan. Dari gambar ini ya, mungkin jikalau ini adalah mantan isteri atau suami yang pernah ada anak, sharing anak dengan kamu ya, ini merupakan momen kebersamaan yang sudah lama dirindukan. Kedepannya nanti bakal terwujud ya, momen-momen yang seperti ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, melalui firasat dia yang kuat tentang kamu. Sesuatu yang membuatkan dia kaget. Secara tiba-tiba menerima firasat signal ini dengan kuat. Apakah yang perlu kamu ketahui detik ini? Melalui kata-kata hatinya ke kamu. Nah, ketika dia mendapat firasat ini dengan kuat, dia juga tergamam merenungkan kamu. Pasti ada sesuatu yang dia ungkapkan di dalam hati. Kita cuba kupas, kita cuba gali kata-kata hatinya itu buat kamu di sini. Melalui pembacaan hari ini. I view you differently from others. Kamu tahu teman-teman, mungkin ada orang-orang di sekeliling kamu ya, yang tidak mendukung, yang mencaci cela, memandang rendah kepada inner child kamu. Mungkin ada yang anak yatim piatu di sini, memandang kepada latar belakang kamu, pekerjaan kamu, kedudukan keuangan kamu, status kamu
di society ini, dia tetap memandang kamu dengan cara yang berbeza, penuh dengan kasih sayang. Ada sesuatu di diri kamu ya, yang saya tarik energinya, yang membuatkan mata dia berbinar-binar ketika memikirkan kamu. Ada kualiti yang begitu berbeza di diri kamu ya, yang benar-benar membedakan kamu dengan orang lain. I feel you all the time. Teman-teman, dia ingin kamu ketahui, walaupun kamu tidak menghantar signal sehingga dia mendapatkan firasat yang kuat, dia ingin kamu ketahui dengan kehadiran dua Hierophant. Energi kalian terkoneksi secara batin, dia dapat merasakan kamu all the time. Dia ingin kamu ketahui tanpa komunikasi, dia tetap dapat merasakan kamu sepanjang waktu. Dia ingin kamu ketahui walaupun ada yang memblokir, kondisi yang tidak mengizinkan kalian berkomunikasi, dia tetap merasakan kamu. Kamu tahu teman-teman, dalam diam, orang ini akan mengucapkan selamat hari ulang tahun, happy birthday, kepada kamu ketika kamu menyambut ulang tahun kamu tanpa dia perlu berkomunikasi menggunakan telefon. Dia tetap mengucapkan ulang tahun, sebuah selebrasi tetap akan dia ucapkan di dalam doanya melalui kata-kata ngomong seorang diri teman-teman ya, kepada kamu, kerana dia dapat merasakan kamu sepanjang waktu. I feel you all the time. I will love you till the end of time. Nah, kamu lihat teman-teman, begitu sinkron kad-kad yang ditarik di sini ya. I view you differently from others. I feel you all the time. I will love you till the end of time. Dia memandang kamu daripada perspektif yang berbeza. Dia dapat merasakan kamu sepanjang waktu dan dia akan mencintai kamu sepanjang. Ini seperti sepanjang zaman ya. Dia akan mencintai kamu selama-lamanya. Nah, mungkin kedengaran saya ulangi kerana ungkapan ini begitu indah. Saya juga dapat merasakannya di hati ya. Kita lihat kad yang terakhir. Nah, kamu lihat teman-teman, saya tarik secara acak. Koneksi kalian ini begitu kuat ya, sehingga membolehkan saya, seorang tarot reader, menarik energi ini dengan begitu tepat. Ini menunjukkan apa? Kamu benar-benar fokus ya. Sebahagian besar daripada kamu di sini benar-benar membantu saya fokus ke pembacaan hari ini. Kamu lihat sendiri, mengapakah dia mendapat firasat yang kuat tentang dirimu? Kerana we are connected. Kamu dengan dia memang terkoneksi, teman-teman. Memang terkoneksi. Maka keluar ya, kad the Hierophant 2 kali. 2 times. Yang menunjukkan konfirmasi, koneksi hubungan kalian. Kenapa? Because you mean so much to me. Nah, ini energy the world tadi ya. Kamu merupakan dunianya, si dia ini. Kamu begitu bermakna. Kamu sebahagian daripada dunianya. Tanpa kamu, dunia si dia ini tidak dapat dilengkapi. Dia terkejut ya ketika kamu mendapat tahu apa yang dia lakukan. Dia terkejut ketika walaupun tanpa komunikasi, dia cuba menyembunyi, membohongi kamu. Kamu tetap dapat menangkap apa yang dia lakukan. Dia mengakui melalui readingan hari ini, kamu begitu berarti dalam hidup si dia. Baik teman-teman, kita buka beberapa initial di sini untuk melihatkan ya, sama ada initial kamu, ada initial si dia. Jikalau tidak ada initial ini, jangan risau teman-teman ya. Menurut saya ini pembukaan sampingan sahaja. Apa yang penting adalah pembacaan ini secara keseluruhannya. Ya, I notice that I always repeat this ya. Saya sedar yang saya sering mengulangi ini, tetapi kamu harus faham teman-teman ya. Bukan semua orang akan sentiasa mengikuti bacaan saya. Pasti ada orang baru ya yang turut hadir di pembacaan ini. Maka ada kalanya kedengaran menjengkelkan ya ketika saya terpaksa mengulangi kata-kata ini ya. Saya mohon maaf. Nah, di sini teman-teman ada huruf H Hotel, A Alpha, D Delta, Y Yankee, Y Yankee, X X-ray, F Foxtrot, I India, N Norway, T Tango, dan alfabet terakhir sekali K Kilo. Jikalau tidak ada initial, tidak perlu risau. Yang penting kamu merasakan pembacaan ini di hati kamu. Baiklah teman-teman,
firasat yang kuat tentang dirimu sehingga membuatkan dia kaget. Saya sangat berharap ya pembacaan hari ini memberikan kamu sedikit sebanyak pencerahan ya kepada siapakah dia yang mendapatkan firasat yang kuat tentang dirimu akhir-akhir ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.